Rosemonde. Longtemps au pied du perron de la maison où entra la dame, que j'avais suivie pendant de bonnes heures à Amsterdam, mes doigts jetèrent des baisers. Mais le canal était désert, le quai aussi nul ne vit. Comment mes baisers retrouvèrent, celle à qui j'ai donné ma vie, un jour pendant plus de 2 heures. Je la surnommai Rosemonde, voulant pouvoir me rappeler sa bouche fleurie en Hollande. Puis lentement je m'en allai pour quêter la rose du monde.